aldı içim, yağmur aradı sevdiğim. Hırsımı çıkaramadım pek net. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın, affedersin, bağışlarsın, kulum dersin. Tanrısın, affedersin, bağışlarsın, kulum dersin. Neler çekti sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem, sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Yağıyor yine kasveti kar gibi gecenin, normalinden yüklü ağırlığı her hecenin. Garantisi yok bir sonraki nefesin, birikin yemlenir yaşattıkları için. Nerede şimdi gezerim beyaz kuzularını kaybetmiş çobanın sessiz köyünde. Herkes bir gün batacak el ele güneşle. Kelepçesini açtım öfkemi, dedim artık serbestsin serbest. Parçaladı dizlerimi yumruklarım, hırsımı çıkaramadım pek net. Affetmediğim için beni affet, de ki kötü git dinlendir kendiyle ettiği sohbet. Alev aldı içim, yağmur aradı sevdiğim. Hırsımı çıkaramadım pek net. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın, affedersin, bağışlarsın, kulum dersin. Sen Tanrısın, affedersin, bağışlarsın, kulum dersin. Neler çekti sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem, sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Abi çizemiyorum ki rengi ya. Biraz eskiler gibi yapalım. Onun kalbi kırıldı, parçalarını arıyor. Ressam tuvali parçaladı, fırçalarını kırıyor. Sevgisi nefretine takılıyor. Dikenli teller üzerine batırıyor. Dışarıda bir hayat var, neden içimde ölüm? Belki yeni bir çare, içimdeki ölümü öldürür. Ve bir kabuslu uyku belki mutlulukla bölünür. Okyanustur hayat, büyük dalgalar ummadığında görünür. Kelepçesini açtım öfkemi, dedim artık serbest. Abi şu kırmızıyı koyanım ben. Affetmediğim için beni affet, de ki kötü git dinlendir kendiyle ettiği sohbet. Alev aldı içim, yağmur aradı sevdiğim. Hırsımı çıkaramadım. Anlamadım pek net. Tanrım kötü kulları sen affetten ben affetmem. Benim olan sana affetsen.
Görmedi lan. Nerenin burası? Arka tarafı ellemek yok. Biraz daha böyle devam edeceğiz. Yazdım. Yağıyor yine kasveti kar gibi gecenin, normalinden yüklü ağırlığı her hecenin. Garantisi yok bir sonraki nefesin, ilkin yemlenir yaşattıkları için. Nerede şimdi üzerim beyaz kuzularını kaybetmiş çobanın sessiz köyünde. Herkes bir gün batacak yer ele güneşle. Kelepçesini açtım öfkemin, dedim artık serbestsin. Serbest parçaladı dizlerimi yumruklarım. Hırsımı çıkaramadım pek net. Affetmediğim için beni affetti. Kötü git dinlendir kendiyle ettiği sohbet. Alev aldı içim yağmur aradı sevdim. Hırsımı çıkaramadım pek net. Sen affetsin ben affetme. Zalim olanları sen affetsen ben affetme. Sen ben affet. Arkadaşlar kaputsuz da gezeriz de. Güzel oldu. Sen affetsen ben affetmem. Sen affetsen ben affetmem. Arka tamponlarımı kullandık lan hacı. Yok lan hacı. Onun kalbi kırıldı, parçalarını arıyor. Ressam tuvali parçaladı, fırçalarını kırıyor. Sevgisi nefretine takılıyor. Dikenli teller üzerine batırıyor. Dışarıda bir hayat var, neden içimde ölüm? Belki yeni bir çare içimdeki ölümü öldürür. Arkadaşlar buna bence en güzel yakışacak. Okyanustur hayat, büyük dalgalar ummadığımda görünür. Kelepçesini açtım öfkemin, dedim artık serbestsin. Serbest parçaladı dizlerimi yumruklarım. Hırsımı çıkaramadım pek. Affetmediğim için beni affetti ki kötü git dinlendir kendiyle ettiği sohbet. Alev aldı içim yağmur aradı sevdiğim. Hırsımı çıkaramadım pek. Bakın arkadaşlar. Single player. Esker takılıyor muyuz? Anladım sana. Kulum dersin. Sen affedersen, bağışlarsan kulum dersin. Ne çektin sen bilirsin ben
İşte arkadaşlar Tofaş'ın tek sıkıntısı bu. Kaput çok sağlam, diğer her şey bozuk. Ha bir de arkadaşlar biz akşam YouTube şeyimizi kabul ederse arkadaşlarla Tofaş toplantısı yapıyoruz. Veya yapmayabiliriz ya. Ya abi çok bozuk duruyor ya. Far çalışıyor mu? İşte metal kısmı sağlam değil ama bütün malzemesi sağlam. Arka tampon büyük. Serbest. Parçaladı dizlerimi yumruklarım. Hırsımı çıkaramadın pek net. Affetmediğim için beni affet. De ki kötü git dinlendir kendini et. Ne oldu lan? Neyse soralım ya. Ya bence oyun başına Tofaş'ı vermeleri çok iyi ya. Tofaş'ı koymaları en baştan çok iyi. Bir de şu çatı. Neyse arkadaşlar. Hepiniz arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.